rhywbeth bach rhwydd mewn un pan, so llai olchi lan, mae hwnna wastad yn beth da. O, di. A beth dwi'n mynd i wneud, fi wedi defnyddio y frest fan hyn, ond gallech chi ddefnyddio yr thai, ond dyn nhw'ch asgwr mas, a chi'n prynu nhw wedi wneud yn barod ar eich cyfer chi. A maen nhw'n pris da ar y thai. Maen nhw'n rhatach, i fod yn onest, na'r frest, a fi'n teimlo bod nhw yn ymal iawn yn fwy basus. Fain bys yn y da? O, maen nhw'n llai na dwy bint. Ie, maen nhw'n rhad iawn, iawn, iawn. Ond beth gyda fi fan hyn yw bagwn, a fi defnyddio bagwn o ansawdd da. Chi'n gallu cael ei wedi mygu os chi moyn, a beth dwi'n mynd i wneud yw jyst wneud croes bach fyna. Cystan fach. Dwi'n licio rei streaky ma, bagwn. Mae'n rhoi blas. Mae'r braster yn rhoi blas wastod. Felly, os oes braster arno fe, mae hwnna'n toddi yng ngwres y ffwrn, a hwnna sy'n rhoi blas. Wedyn, fi'n mynd i fynd ar frest fan hyn, a gyda cyllad siarp, dwi'n mynd i osod e dros yr cysan fach na fyna, achos taw Sul y Mamau wrth yma cysan yn addas. A fi ddim yn mynd i wneud twll bach yn y canol fel yna. Dwi ddim wedi wneud fel fi wedi wneud yn ddiweddar yr butterfly, torri fe yn llwyr, jyst wneud ogof bach yn y canol. A wedyn, mae'n mynd i olchi. Ogof bach yn y canol, ie. Wel, mae'n mynd pethach yn haws amser chi moyn stwffo, oherwydd dwi ddim i gyd yn cwmpo mas. A beth dwi wedi wneud fan hyn, fi wedi ffrio wel, torri fyny gynta a ffrio cenhinen. A fi defnyddio y pisyn gwyn a'r pisyn gwyrdd er mwyn cael lliw, lliw ac ansawdd gwahanol o'r ddwy pen. Yn yma iawn, mae nhw'n llibo fwy gwyrdd na hyn ar y pen, a mae'n neis, mae'n troi'n tymor bach o crunch. Felly mae hwnna mewn fyna, fi'n mynd i ddod i bach o friwsio'n bara i lynu'r cyfan at ei gilydd, a wedyn fi'n mynd i ddefnyddio caws meddal gyda garlleg fi'n credu a perlysiau yw hwn, a mae hwn yn creu yr stwffin. Yn yr ysait, os ydyn nhw'n mynd i ffono mewn i gael yr ysait, fi wedi rhoi yr ysait stwffin arferol. Ond mae hwn rhywbeth gwahanol a falle yn rhwyddach, really, i'r plant i gael helpu gyda. Felly, jyst yn cymysgu hwnna i gyd at ei gilydd. A llaeth neis da'r cywiad. Odi, a mae hwnna wedyn yn sydd neis yn gwylod y ddysg hefyd. Felly, beth dwi'n mynd i wneud wedyn yw jyst dod i heb cyffwrdd ar llwy, oherwydd ni ddim yn moyn dod i sydd yr cywiar mewn yn y stwffin. Fi jyst yn mynd i ddod i'r stwffin mewn yn fanna. Fi'n mynd i groesi hwn drosto fel hyn. Mae ni drosto, a wedyn fi'n mynd i droi e ben i weired fel bod ni'n gallu gweld yr cysan neu'r croes fach yna ar y top fel yna. O, neis. Na, lle chi'n neud yn y diwrnod o flaen llaw, a beth dwi'n mynd i'n neud wedyn yw jyst rolio hwn lan, er mwyn cael e tymor bach yn fwy teclis, fi jyst yn mynd i rolio fe lan a neud e fel hyn. A chi ddod i hwnna yn yr oergell dros nos, a mae'r cwbl lot yna yn oeri ac yn fwy caled ac mae'n dylai siarp lot yn well. Mae hwnna'n ffordd da o gellir nhw yn yr oergell dros nos. Yeah. Felly ar fore di Sul, jyst mater o dynnu'r rhain mas yw e, a wedyn i osod nhw'n y tin. A mae'n gret os mae mam eisiau gwneud y cyn i fel bod hi ddim yn goffa gwneud y dydd. Wel, ie, yn gwmwys. Ie, ie. A gallech chi rhewi hwn fel hyn, i fod yn hollol onest. Dwi'n wna ddim yn fwy ataclus. Felly, dyn ni'n gwneud doi o'r hynna. Mae un o'r hynna yn weddol o fawr i un person. Felly, amser mae'n dod i weini, beth i dwi'n tueddol o wneud yw sleisio nhw. A chi'n gallu cael ambell i ddarn yr un wedyn. A wedyn, at hwnna, fi'n mynd i ddod i bach o olew. Mae'n hyn yn cymryd rhyw... Wedwn ni hanner awr i goginio, dim lot yn fwy. A wrth gwrs, achos bod y canol yn llon stwffin, dwi'n mynd o amgylch yr ochre. Ie, mae'r cywiar. Felly, fan hyn wedyn, fi wedi prynu moron wedi glanhau yn barod. O, perffaith. Achos, pam lai. A wedyn, fi'n mynd i ddod i'r hynna mewn yn gynta, a fi wedi coginio beth o'r brocoli a'r pys a'r ffa yn barod, mewn dŵr, neu wedi stemio nhw, yn hytrach yn y dod i nhw yn y ffwrn. Mae hwn wedyn, os oes gyda fi bach o foil fan hyn, just, cyn bod ni'n neud yna, ddod ni tamed o stoc yn y gwylod, ond dim gormod, okay? Achos ni moyn iddyn nhw'n grisbo lan tamed bach. Mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn. A yn y ffwrn fan hyn, wrth gwrs, mae gyda fi un... Hyfryd. ..dwi wedi wneud yn barod. Felly symud rhywna mas o'r ffordd. Dwi'n mynd i ni hwnna i ffwrdd. O, mae'n achos. A chi'n gallu gweld rhywna wedi mynd yn eiraidd. Fi'n mynd i ddod i hwnna fyna. Er mwyn cael... Mae platau bach gyda ni fan hyn. Mi'n gael dod i bobl un i chi. A fi'n mynd i dynnu yr cyw iar mas yn gynta. O, os gallai gael gafel yn yma. Da ni'n mynd i flasu, da ni? Chi'n mynd i flasu, o, odych. Fi'n gobeithio ni, anyway. Dwi'n mynd i gael chit bach di Sul yn eitha. Wel, byddai, fi'n mynd i ffwrdd dros y pen wythnos. Mae un o'r plant yn mynd nôl i'r brifysgol gyda fi, felly byddai bant. O, neis. Byddai yn mwynhau. Fi ddim yn goffo coginio, ta? Na, dim gormod. Di drit bach ma'n ei? Gobeithio, ie. Ydw fi'n cael brecwast neis fel arfer bod y di Sul. Sa'n cael ei bod lot o bildrod dyn ni di Sul, so mae dyrnod yn ei wneud rhywbeth fel teulu. Fi edrych mlaen. Reit, so mae'r gwres mlaen dy fi fyna nawr. Fi'n mynd i ddod i gwydred fach o win. Fi'n mynd i ddod i tymu bach mwy o stoc.
OK. A swing bod they got that. Plat bach drawr os allu di fydda i ni cael... Swn cyllill y fforc. O, reit. Rai o'r cyllill y fforc. Gret. Diolch. Dim problem. Ni'n cael ei blas bach. Ni'n cael ddangos i pawb getre eisiau beth i wedi fe. Dwi'n blasu hwnna, tre bod fi yn neud y saws. So stoc, bach o wyn, a wedyn bach o hifen dwbl yn mynd mewn fyna. Lle chi ddefnyddio seidr os nag os gwyn gyda chi. A mae hwn wedyn yn neud y saws mwyaf hyfryd, mwyaf rhwydd. Blaswch e, bach o halen a ffybr, ac wrth gwrs mae'r blaseiddiau yna o'r caws, a'r cyw iar, a'r bacwn i gyd mewn yn y pan fan hyn. Felly bydd hwnna wedyn yn tewhau yn slow fach, a bydd hwnna yn hyfryd jyst i allwys dros y top. Mmm, mae hwnna'n hyfryd, Lisa. Bendigedig. Diolch yn fawr iawn. Fel arfer. Bach o gacen siocled. Gacen siocled.